шайна цаьрга Аллах Дела дага ма ваийтар. Ламаз Аллах Дела дага ма ваийтар цаьрга. ХӀума ца локхалла лелар, Аллах Дела дага Цундела Дала лардойла вай, Аллах Дела дага ца вогӀуш Ӏибадат дарах. ألا ذلك هو الخسران المبين. Шен дегӀ, шен доьзал дакъаза боккхуш волу, баккъалла билггал ма дакъаза валар ду иза цуьнниг боху. Цхьа а шеко йоцуш дакъаза валар ду хьуна иза. Шегахь цхьа а шеко йоцуш. لهم, эцу нахана ду хьуна, من فوقهم, царна тӀехула, ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. ТӀехула жоьжахати тӀехула ю хьуна царна, когаш бухахь жоьжахати тӀехула ю хьуна царна. Эцу тӀе юккъехь хир бу хьуна нах боху Дала, жоьжахати бахийтина. Царна гуо, أي تغشاهم نار جهنم من فوقهم ومن تحتهم وتحيط بهم من جميع جوانبهم. Хьаьсто тӀехула, бухахула массанхьа агӀор жоьжахати хир ю хьуна царна, тӀехула ю хьуна йолу. Эцу юккъехь, эцу тӀе лохо латтош хир бу хьуна нах. Аллах Дела ло, эцу духархьа, и гархьа. Эцу чухула болчу Ӏамалехьа, ذلك يخوف الله به عباده. Аллах Дела хиндоллиг вайн дийца а дуьйцуш, шен лайшна кхерам бу цуьнца. Вай хӀара ма делаш, аса хӀара хьан хир ду шуна. ХӀара делаш, аса хӀара йолчунна йолу ду шуна боху. Аллах Дела ву шен лайш ларбеш боху. Аллах Дела ву шен лайш ларбеш. Ткъа хӀун ду вай Дала боху, хӀун ду вай Дала боху, да? يا عباد, хӀай шен лайш боху Дала, فاتقوني, кхерайша шех. يا عبادي, хӀай шен лайш, وأوليائي, шен гергарнаш, шен гуттар чӀогӀа Далла шен чӀогӀа Ӏибадат деш шен гергарнаш, المؤمنين, иман диллина нах, боху Дала, خافوا عذابي, кхерайша сан Ӏазабах. Дуьнен чохь шу дийна долуш, шу могуш долчу хенахь, дика Ӏамал ялуш ма ду шу. Ша реза вахийтайша, ша реза вахар гӀортахь. Пайхамар хьадисехь ма аьлла, Делан салам хуьлда цунна, аша цхьа шен барамехь шу шен герга дахахь, сират дӀадолла герга вогӀур ву шуна шу. Шу жимчохь дуьйладелла герга дахахь, ша верг дуьхьал вогӀур ву шуна аьлла. Верг дуьхьал вогӀур боху хӀун ду? Боккхий болу шен къинхетам ша бийр бу шуна боху Дала вай. Ткъа жима вай бахьана лелийта. Кхера лелайша, ткъа жима боху Дала вай. Кхера лелайша, бала боцуш, башхалла йоцуш, бен дӀа йоцуш ма хилайша. Бен дӀа йоцуш ма хилайша, дин гӀо дан гӀортайша, ولينصرن الله من ينصر دينه. И Аллах Дела шен дин гӀо дина волу стаг гӀо ца деш вуьтур волуш вац боху Дала. Шен дин гӀо дина волу стаг гӀо ца деш Ӏийр волуш ма вац. Аллах Дела вешан гӀо деш вешан накъост ца лаьа вайн. Делан къинхетам даиманна вайша ца лаьа вайн. И Дела реза вина ярташ ца лаьа вайн. ХӀун де, хӀун дахар ду вай? ХӀун дахар ду вай? Да, чом хӀун ле вай, да? Мича бахьана вай берче дай? Сан ма делла, вай лийр ма ду. Нана мича бахьана болчарна да дукха баха вай? Делла, вай лийр ма ду. Вай белгар, вай делла, мича бахьана? Делла, вай лийр ма ду. Шот яц вай белгар, вай лийр хиларах. ХӀун ца йо вай? Делла, вай ши хьадиса лийр ма ду вай дукха. И хӀумма ца вай белгар лийр ма ду, лийр ма ду. И хӀумма ца вай делла, делла, хьал ма ду вай дукха. Дера, хӀара хӀун ду вай, боккха хӀун ду, хӀун ду вай, масала, цхьа тера вай. Баккха дӀахӀиттина Делан дин хӀун ца до вай? ХӀун ца до вай? ХӀора де бу шен ду аьлла йолу зуда хӀинца йоӀ хӀун ца до? ХӀун лело шен тӀе? ДегӀ дехьарахь юхаделла, ерриг цӀе яларахь юхаделла, дегӀ дӀахьовзийта юхаделла. Дала ма боху дегӀ дӀахьовзийта юхаделла. Валлахи, хьекъал долуш ма керстахь бусалба дине бохуш ма бу. Цхьаболу бусалба нах вай шен лелочул а дика. ХӀун ду боху? ХӀокху дерг дин дуй хьаьжна. Цхьа а там со хӀума дац вай хьаьжна. ХӀунда дац? ХӀара Делан дин долу дела дац там со. АллахӀ Делан дин хӀара долу дела. Цундела, хӀун, вай гӀирс ца гӀирс, АллахӀ Дала шен дин дӀахӀотто долуш ду шуна. Вай гӀирс кӀирзах дин, кӀирзах дин, аша цхьаьна, хӀокхарах дин, аша цхьаьна, и АллахӀ Дела шен дин кхачо, дин кхачо, Ӏийр ма вац аьлла, тӀаккха вайна пайхамар Делан салам хуьлда. КӀирзах дин, аша, хӀокхарах дин, аша цхьаьна, уггар гӀаддар дийла хиш вара, юкъа тахана лер заман чохь, масала. Аша цхьаьна, хӀокху дуьнен тӀехь Делан дин ца кхочуш, иза ма яц. Эс АллахӀ Дала дин дӀахӀотто долуш, иза кхо ду вай нагахь санна, вай хӀокху дин гӀо деш долуш, Дала дин дӀахӀотто. ХӀокху дин гӀо деш вай а долуш, дош аларций, хӀума дарций, муьлхха кепарций, аьтто болчо аьттонций, хӀокху дин гӀо деш вай хӀокху декъах долуш, Дала дӀахӀотто, кхо ду вай, кхо ду вай. Вай а, элементарно, дош ала яхьа вай. Хьан язах ца хӀуттуш, ма ярах язда ца хьо дика еза. Дохахь хьан ца дохар ала. И ала яхьа вай, ма доккха ду вай. Делах ца ала яхьа хета вай, Дала ала, фарзил бусулба, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, диканиг дийр ала, вониг ма де ала, ши ала. Доцу амру нахьи Делах юкъа дӀаяхьа яхьа хета вай. Нахе дӀа ала яхьа хета, Делах хьакъ вацар вай яхьа хета. Делах хьакъ вацар вай хета. ХӀунда ца кхоьру вай? Делах хӀунда ца кхоьру вай? Нахах хӀунда кхоьру вай? Делах хӀунда ца хета вайна эхь? Нахах хӀунда хета вайна эхь? ХӀун лур ю аса нахах? ХӀун лур ю аса денна цӀе яьлла йолчу жоьпачо, зудчо вайна? Я хӀун лур ю цуьнан берашо вайна къематдийнахь, цуьнан хӀума а ца олуш, хьакхийча? Цуьнан сиха жоьжахати болу Дала лардойла. Аса цуьнан Дала боху дӀакхаччалц хӀун дийр ду вай? И ялсаманин жоьжахати шен долахь йоккхуш, АллахӀ Дала ялсамани чу вахийта ду-кх вай. Дала декъала дийр ду-кх вай. Ткъа жимма вай цкъа хӀеттахь, вай юкъара бала ма бу иза, вай юкъара сингаттам ма бу иза, вай дин ма ду хӀара, Делан дин ма ду, Дала хӀокху дин тӀехь кхоьллина нах ма ду вай. Ткъа дин вай лардан дезаш ма ду вай, догӀу дӀа кхечахьа шуна ахь баьхкина, вай лоьраш бусулба хила баха дезаш ма дац, тӀаккха Дала ша тӀе цхьа коьрта хӀума а ца вай ца баьхкина. Вай вовшахкъа хьан дӀакхайкхош, хьан хӀинца ца боху вай хӀокху белахь. Тахана дийнахь хийла ас ца боху, кӀентий чуьра ара а дуьйцу, берзан кӀентий ма бу вай. Берзан кӀентий ма бу вай. Вай юкъара и бала дӀа а хӀунда ца хьовсу, хьан жимма волу тӀехьа дӀабеза бала бу иза. Хала баккха беза бала бац, хьан жимма волу доьналла хила ца. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها, жаӀар Ӏибадат ца деш, цунна гена болуш болу нах, идолаш, поклоняться ца деш болуш болу нах, ширках ларлуш болу нах, Далла Ӏеса хиларх ларлуш болуш болу нах, уьш, وأنابوا إلى الله, АллахӀ Деле боьрзуш болу нах, أي رجعوا إلى طاعة الله وعبادته, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларе боьрзуш болу нах, Далла Ӏибадат даре боьрзуш болу нах, لهم البشرى, царна кхаъ бу хьуна боху. Царна кхаъ бу хьуна, أي لهم البشرى, кхаъ бу хьуна царна, من الله تعالى, лекха волчу АллахӀ Делера кхаъ бу хьуна царна, بالفوز العظيم بجنات النعيم. Доккха йолчу дакъалаллица кхаъ бу хьуна царна, ниӀмате хир йолчу ялсаманица кхаъ бу хьуна царна, رزقنا الله, Дала вайна лойла иза. فبشر عباد, лайш кхаъ баккха хьай, Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, الذين, уьш бу хьуна уьш. الذين, уьш бу уьш, Дала кхаъ баккха. يستمعون القول, даши ладугӀуш, فيتبعون أحسنه, цунах дикачун тӀаьхьа богӀуш. الذين يستمعون القول, даши ладугӀуш, فيتبعون أحسنه, цунах дикачун тӀаьхьа богӀуш бу уьш боху Дала. Дика Ӏамал еш берш бу уьш, Делан дин дӀахӀоттош берш. Делан дин дӀахӀоттош, тахана дина ара а ваьлла, и бердаш а зударш, массара а бахьа, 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 валлахӀи, цхьана дехьа эхь ма дац, ала. Цхьана дехьа эхь ма дац. Шуьга дуьхьал аз де, кхайкха тукхум дахьа, ас валлахӀи, Делан дуьхьа, ас дехар де бахьа. Шуьга хаийта, ас зудчун тӀе йовхийла ала вера аьлла, шуьга цхьа дов дахьа, ца бахьа. Вай дерриге а вовшах а, ас стаг накъостий ду-кх вай. Ас стаг вежарий ду-кх вай, Дала мукъалахь. ВаллахӀи, ахь боцург бац, и ала вера аьлла, дагахь вай баьккхина, ца бахьа, кӀелхьара боцург ма бац вай. Тахана дуьненахь хана къепе, везий хила Ӏалашдина ма ду вай, Дала мукъалахь. ХӀунда ца олу вай, дӀа хӀунда хеташ ду вай, тӀехь мотт дӀадер бу вай, нахах болу кхерам. Делах мотт тӀехь хетар долуш ду вай. Вай дерриге дукха тӀехь долуш, тӀехь долуш, хаза тӀехь дӀайуьйцуш долу. Нехан нах а, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цӀарах хьал галла а даьлла, ма даьхна арахь долу хьал дан. 23 шарахь, цхьа минотехь, цхьа секундехь, Деле доссалц Къуръан, 23 шарахь доссадаьлла, бусулба дине ма бан Дала нах. Цундела нехан хьал, хьайшунна дӀанаш тӀе дӀа ала ма боху, хьан де, хьан са дехар вайшинна тӀехь важиб ду тахана лерчу дийнахь. Вайшинна халахетахь ду и, халахетахь ду и. Аса вай дуьхьа ма дитта ала ма аьлла, Дала ЮшаӀ пайхамаре вахьйу дина хилла: «يا يوشع إني مهلك من قومك 40,000 من خيارهم و60,000 من شرارهم». ЮшаӀ, хьан къомах 40000 дика стаг, 6000 вон стаг хӀаллакван воллу ша аьлла. ЮшаӀна аьлла: «Я АллахӀ, вонашна вон бу аьлла хӀаллакбеш велахь, فما بال الأخيار, дикачеран хӀун бехк бу тӀаккха?» Дикачеран хӀун бехк бу аьлла ЮшаӀа. Дала аьлла: «إنهم لم يغضبوا لغضبي وآكلوهم وشربوهم». Шен тӀехула тӀаьхьа йолчу наха, тӀехула болх баьлла и дика нах. Шен тӀехула тӀаьхьа йолчу наха, дууш, мовш даьлла, бахьуш, бахьуш вара и нах. Вайн тӀехь дӀаалар, имнений, бусулба нахана юкъахь хилахь, илла долу цӀе вай дин дӀанисдур дац. ХӀунда аьлча чохь нисдан деза, арахь ала деза. Чохь дерг нисдан деза, арахь ала деза. Нисвар цхьа а дац, я чу нисдур вац, АллахӀ Дала ца нисвахь. Дала нисварг нисвар ву, Дала ца нисварг нисвар вац, хьалха Дала ца нисвахь. Вай нах нисвар ву бохург дац иза. Делан омра кхочушдан деза боху вай. Делан омра хӀун ду? Дала бохург дӀакхайкхадар, де аьлла дӀакхайкхадар, ма де аьлларг ма де аьлла дӀакхайкхина. И ду вай хӀоранна яхьъе тӀехь. И вай дац меттехь, кхаъ ца элира ала дац шуна, кхана къематдийнахь, хӀора стаг хьалаьцна, бакъ ду тӀера лаьцна, Далла хьалха жоп дала валлалц хӀума ду-кх вай, вай Дала муха хӀоттор бу, и муха хӀоттор бу, вай цунна жоп муха дала дезар ду. ХӀара Къуръан ма ду, хӀара Къуръан ду, аса сайгара дуьйцуш ма дац, хӀара Къуръан тафсир ду. Цундела хаа ма деза вай, хӀара жимма кхетаме дац ма деза. Цо хӀара яздина хӀума дац аса, хьан тӀе ду хьо дуьнен хилчи. АллахӀ Делан боьрша болчу нахана царна кхаъ бохьа боху, кхаъ баккха. Ӏамале ладугӀуш, нийсачун тӀаьхьа а богӀуш, Дала бохург тӀехь болчу нахана кхаъ баккха боху Дала. Шен лайш кхаъ баккха, أولئك الذين, уьш бу хьуна и шен лайш, هداهم الله, АллахӀ Дала нисбинарш бу хьуна. АллахӀ Дала нисбинарш бу хьуна. Вай дӀадийцарх, нах нислур бу олуш, цхьана а стага дуьйцуш дац. Иза ма бу, вай бусулбанаш аьллачун бахьана. ХӀунда шен чохь верг нисло мегар дац. АллахӀ Деле ша дакъаза ваккха важиб хилар вуй те, боху Дала. أفأنت تنقذ من في النار, и ваккхалур вуй хьоьга, боху Дала, пайхамаре, Делан салам хуьлда, и ваккхалур вуй хьоьга, жоьжахатин хьалха, أي هل تستطيع يا محمد صلى الله عليه وسلم أن تنقذ من هو في الضلال والهلاك؟ كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص على إيمان قومه. Оха шен къам бусулба дине далор тӀехь, иймане далор тӀехь вай Элча, Делан салам хуьлда, чӀогӀа сутара хилла боху. Нах бусулба дине бахкуш хилла боху, чӀогӀа сутара хилла боху тӀаьхьа. ТӀаккха нахе бусулба дине буьйр боху, Абу ЖахӀал, и санна йолчу, и Дала дакъаза баьхна болу нах, и зудчо бусулба дине балор хӀерчу хенахь, Дала пайхамаре тӀе аят йиллина, Делан салам хуьлда. Дала дакъаза баьхна волуш волу, أفأنت تنقذ من في النار, жоьжахатин хьалха ваккхалур ма вац хьоьга, боху нах. Жоьжахати ша валийтар важиб хилар ваккхалур ма вац хьоьга хьалха, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. لكن الذين اتقوا, делахь, ربهم, шайн АллахӀ Делах кхеринарш, أي لكن المؤمنون الأبرار, Делан муьтӀахь болуш, Ӏамал шина болу къиндиллина, المتقون لله في الدنيا, дуьнен чохь АллахӀ Делах кхерина болу нах, المتمسكون بشريعته وطاعته, АллахӀ Делан шариӀатах, Далла муьтӀахь хиларх тасабелла хила болу нах, لهم غرف من فوق غرف مبنية. Царна йоьхна хьаьший вукхарна тӀехьа йолуш, каждый этаж, многоэтажный ду цунах, хьаьший вукхарна тӀехьа йолуш, царна ялсаманин чохь шен йоьхна. أي لهم في الجنة درجات عالية, лекха долу даржаш йоьхна царна ялсаманин, رزقنا الله, وقصور, гӀаланаш йоьхна царна лекха, بعضها فوق بعض, цхьайолу гӀала вукхарна тӀехьа йолуш, مبنية من زبرجد وياقوتة, зубражад, якъут олуш долу жовхӀарах, хелан, кечйина йоьхна, تجري من تحتها الأنهار, буххула лелаш дадораш йоьхна царна. أي تجري من تحت قصورها, гӀаланаш буххула лелаш, وأشجارها, дукха тӀехула лелаш, أنهار الجنة, ялсаманин дадораш йоьхна, من غير أخدود. وعد الله، وعد الله لا يخلف الله الميعاد. АллахӀ Делан чӀагӀо ю иза, и АллахӀ Делан чӀагӀо хуьлуш вац. Боху Дала Ша Шен сийдолчу Къуръан тӀехь. أي وعدهم الله بذلك وعدا مؤكدا. АллахӀ Дала хӀинца вай дийцина долчу Дала сийдолчу Къуръан ма доссийна вай Дала. أي قرآنا متشابها يشبه بعضه بعضا في الفصاحة, говза хиларехь, والبلاغة والتناسب بدون تعارض ولا تناقض, говза хиларехь, адамийн кхеташ хиларехь, вовшах тера хиларехь, цхьа а вовшийн противоречеш йоцуш, вовшийн дуьхь-дуьхьал дохош доцуш долу Къуръан ма доссийна шуна юкъе Дала боху. مثاني, أي تثنى وتكرر فيه المواعظ والأحكام, цхьа хьехам, цхьа хьукм, юха-юха повторять деш, шозза-шозза далош, масала, Дала Къуръан ма доссийна шуна тӀе. تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم, шайн АллахӀ Делах кхерам бен кхоьруш болчу нехан дилханаш дегӀадо хьуна, дегнаш кхерало хьуна боху, Дала бохург дуьйцучу хенахь, жоьжахатин чӀагӀо Дала юьйцучу хенахь, ялсаманин баьхкина кхаъ дуьйцучу хенахь, бусулба нехан, Делах кхоьруш болчу нехан дилханаш дегӀадо хьуна, дегнаш кхерало хьуна церан. ثم تلين جلودهم, церан дегнаш, дилханаш къаддо хьуна, وقلوبهم, церан дегнаш, إلى ذكر الله, Дела хьахийначу хенахь, Дела хьахавале къаддо хьуна уьш боху, أي تطمئن, тем хуьлу хьуна церан дегнаш, وتسكن قلوبهم وجلودهم, церан дилханаш, дегнашна тем хуьлу, совцу хьуна, إلى ذكر الله. И долх вай бусулба вежарий шайн дегӀ а эцадо, ткъа дуьне а эцадо, шайн догӀмаш шайтӀа а эцадо. Уьш эшийчу тӀаьхье бен бохург ша вац. Дерриге а ламаз жамаӀатехь дан шаьш ца ларадахь, элчан хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам, Мунафикъ стагана уггаре дазлуш ши ламаз, цо уггаре чӀогӀа дазлуш, Ӏуьйре ламаз. И ши ламаз санна мунафикъан дазлуш ламаз дац. Къуръан тӀехь Дала далийна куц цу мунафикънех, ламазе дӀахӀуьттучу хенахь мало ю цара. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Ламазе дӀахӀуьттучу хенахь мало еш хӀиттар боху мунафикъ нах. Цу бахьанала ойла йо, Далла дуьхьал дӀахӀуьттучу хенахь, Далла дуьхьал хӀотта мало еш стаг гуш, бани ваьлла хилча, мича хьоле ваьлла хила веза? Формальностан ламаз деш болу нах мича хьоле бевлла хила веза? Ткъа бахьана даган, хьабачу бозина, хьавахьа ламаз дира ас боху, хьаян ша ламаз динарг хеташ. Лелаш вай доьлхуш, вай хӀун боху? Вай мухху, вай лелчи мегаш хилча, вай зударий берзан лелчи вай мегаш хилча, вай жамаӀате дан лууш ца хилча, вай зударий тӀедухур бу аьлла духур ду. Муьлхха чӀогӀа ойла еза, хӀора хӀусамдас ойла еза, билггал баккъалла ала дашна дуьйцуш дац шуна. Валахь, сан хӀусамдас ас аьлларг хӀунда дан те? Вашас ойла еза, валахь, сан йишас ас аьлларг хӀунда дан те? Ойла еза, хӀунда еза? Аша аьлларг дийр ду шуна, шу Дала бохург деш делахь, шу Дала бохург деш делахь, цара аша аьлларг дийр ду шуна. Делахь санна шу гур ду шуна цара, буьйсанна юкъахь хьагӀар, тахӀажжуд ламаз деш гур ду шуна цара шу. Ламаз оьцучу хенахь шу чӀогӀа билггал лелаш самабевлла бу шуна уьш. Аша ламаз оьцучу хенахь хӀур ду шуна шу тӀаьхьа болу зударш. Шу Ӏуьйранна хьалагӀоттийна кховдаьсна жамаӀате белхаш хӀур ду шуна шу декъа тӀаьхьа болу. Аша лелош долу хӀума бахьана долуш, цунах беркат Дала шу лелош нисбийр бу шуна. Амма нисбийр бац, шу догӀу малх дукъал тӀехьабаллалц цӀахь дийзина а, жамаӀате ца доьлхуш. Ахь йолах хӀунда ца дуьйла, хьо боьха бохуш дац, хьехамаш бо бохуш, и зударш тӀе бахьара а йохуш, тӀекхам дина, безам бер болчу агӀор, царна дин преподнести деш, аша иштта дийцча. Аьлла, цхьаьллиг вара, цхьа зуда юй, ахь цхьаьллиг вара, цхьана хӀуманна дан хӀума дац. ТӀаккха шен хӀума цхьа а дан нислур вац. Хьалха шен дегӀ нисдан деза. Хьалха шен дегӀа тӀехь дин дӀахӀоттор деза. Вахойчу гуттар ваша ма-аллара, хьалха шен дин, шен дегӀ динехь нисдан деза, цул тӀаьхьа нахе дӀаала деза. Хьо цига уьш велахь, ахь зудчуьнга хьижаб ду бахьа, со тергал ю хӀума дӀавала нах, хьан хьай хьажа ца лехьа, соьга хӀун ала? Ала хӀума ду хьан соьга. Я кхидолу хьайгахь динехь ледарло елахь, я хьан зудчо шайтӀано цунна дагадоуьйтур ма дуй. ШайтӀано цунна дагадоуьйтур, дӀаала цуьнга иза, и аьллачун багахь ду дуьйхьа. Со хьоьга хьижаб дуьйцур дац, со хьоьга духар. Динехь Делан оьгӀаз духар дуьйцур дац хьуна со хьоьга. ДӀаала, и деш ду хьуна, и сакъоьруш вара аьлла, со 10 шо хьалха со и хӀума дина хиллехь, и хӀинца мел чӀогӀа Делан динехь нисвелла велахь, цуьнан юкъахь 10 шо тӀехь хьо нисвелла, хьо лору веанчул тӀаьхьа хьан зудчуьнга алахь, шайтӀано цунна дагадоуьйтур, дӀаала, иштта эццахь иза ма хьуна, хьайн тӀехула тӀехь хьан тӀе вохьа хьо бохуш. Лиш бу и Делан динехь дерг хьоьга дӀа ца алийта хьуна, хьан багахь ца тийта хьуна, 10 шо хьалха, 2 шо хьалха, 10 шо хьалха нисвелла хьан зудчуьнга хьо дуьхьал догӀур ду шуна шайтӀано. Шайн дуьхьал тухур долу хӀума, тоха хир долу хӀума ма далийта шайга. Шайга ма далийта. Хьо Делан динехь беш болу хьехам, шу самукъа даккха беш хӀума а царна дац. Я шу дац ловзар даьккхина. Вай Делан фарз кхочуш даьккхина ма ду дерриге. Делан фарз кхочуш даьккхина вай. ХӀун боху те хӀинца керла боху, яа хӀума ца йитина, дегӀ дӀа ца лелар керла, вай ламаз чохь долу синош. Дин хьаша бу царна дезаш. И дин царна дуьйцуш ца хилча, адам Ӏеса долуш ду. Ӏасалла, эрчалла, боьхалла яц къоман юкъахь. Дегнаш дакъало вай. ХӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума Делан шарӀ ма ду, забар ма яц, хӀара Делан цӀа ма ду. Вай дан дезарг, вай дан ца дезарг ма ду хӀокху дуьйцуш. Цецвалар хӀун ду? Барам боцуш цецвалар. Цхьа хӀума дийца, со шу вегуш шуна, сан тӀаьхьа хӀума ца бохуш, вай дерриге цхьаъ дуьйцуш ду шуна. ХӀокху чохь цхьа хӀума дуьйцу, ала ма деллара, и дика хьехам дара, хӀара ма хьехам дара, ахьа де олий, это хьан доьза хьо дерриге хӀума. ХӀунда доьза те вай, да? Вай хӀунда нислур дара те вай, да, жимале, самале. А жим къахьега мега дарий те вай? Ала вай. Хаза, да, хӀиттина. Ой, а. Дала боху, бакъара эхь долуш хӀума ма дац. Шайн лулахо жамаӀате ца вогӀу стаг велахь, дӀаала, чу гӀо, я а муьй хьажа шайн кусург веший чохь. Чу ваха веза ма ву хьо, чу ца везаш, хье иш ма яц, хьо ламазе вогӀуш вац, хӀунда ца вогӀу хьажа? Рузбане ца вагӀахь, хьенех, ухаллера хьо, цуьнан рузбане хӀума ма бахахь, чу ваха, рузбанехь шайн стагана дела веанера со, хьо цомгуш ца хилла те аьлла. Хьо хӀума хьажа веанера, сингаттам болуш хӀума долуш ца Ӏийнера хьо цӀахь? Гуш ваккхар ма ву хьан, тӀаьхьа хетар ма ду цуьнан, хьажа делахь, рузбане вогӀу везаш ма ву, цуьнан тӀехь ма хила, дагадогӀур ма ду цуьнан. Рузбане ма боху, хӀума ма боху, чу ваха, хьо хӀунда ца веана хьажа веанера шех со, сагатделла хьуна, цхьа сингаттам даьллий те хьажа. ДӀаала. Иштта духар ала. Вай мисал хьаьжцӀахь, даккхий хӀуманаш ма дац вай бохург, даим цхьа хӀума дуьйцуш, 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 даим лаьцна хӀуманаш ма ду хӀокху. КӀордо, шуна кӀордо хаьа шуна суна. Шуна кӀордо хаьа шуна, шуна дукха дуьйцу аьлла хетий хаьа шуна, ткъа бакъ ду шуна. КӀордо шуна, кӀордахь а, суна хӀара дийца шуна кӀордахь а, Делан дин дӀадийца дезар долуш ду шуна. Суна хӀара кӀордадина со шуна ара валахь, Дала хӀара метта кхиниг ваийтур ву шуна. Шуна хӀара кӀордадина шу ца дахахь, Дала хӀара шу кхиниг валор ву шуна. Дала Ша веза Шена безаш болу нах хуьйцур бу аьлла, вай нагахь санна Далла муьтӀахь ца хилахь. Дала Ша веза Шена безаш болу нах хуьйцур бу аьлла. Бусалба нахана сийсазалла а хир ю, керста нахана дуьхьал чӀогӀа хир бу и нах, керста нахана дан луш хир бац уьш, оьшучу меттехь, лар дезачу меттехь, ледаш хир бу уьш, дан дезачу меттехь, дан деза стаг, дӀахӀитта безачу меттехь нах уьш, ша кхойкхо дезахь нах хир бу уьш, нагахь санна аса даша боху, дан дахь боху Дала. ХӀокху бусалба дин вайна накъостий долуш нисдалий те вай хӀара? ХӀара бусалба дин вайна накъостий долуш тӀедалий те вай хӀокху дин хьал? Ма боккха бекхам хир бу вайн Дала. Вай хьекъалш хьалаца долуш долу диканаш гечдина Ӏаш ву кхин АллахӀ Дела. Вай хьекъалш хьалаца долуш долу диканаш вайн гечдина Ӏаш ву кхин АллахӀ Дела. Вай хӀокху дин накъостий долуш, Делахь, и хьенех веллачу хенахь, цунна тӀехь тезет хӀоттийна, цуьнан цхьаъ баран дӀаайинчу хенахь, цуьнан бусалба нах тешар дечу хенахь, меттехь хаьа хьуна и стаг мила ву. Белхаш нах, белхаш. Совцалуш хьуна сацийчи, хьан дог белхаш тӀехула, цхьана а ден тӀехь велха догӀу ма дац, дуй? А Дела реза вахийта велла волуш волу стаг, Дала шена дуьхьал ша реза волуш, и шена реза волуш, дуьхьал волуш волу стаг дика Делан веллачу хенахь, стаг велха дог догӀу шуна, цунна стигалле тешар дан дог догӀу шуна. И герга хилахь, и ца хилахь, цунна дукха доккха тезет хуьлу шуна, цунна дукха доккха доле орцу хуьлу шуна. Цунна эцу меттехь бусалба нах дина долу тешар АллахӀ Дела къобалдина дӀаоьцуш ву шуна. И меттехь вай ала дика дош, хастаме дош хӀунда дуьйцу вай ваьшка? Делан дуьхьа вай дика вара хье, дика накъост вара, дика бусалба вара. Делан дуьхьа дика стаг вара хье ала. Меттиг хӀунда дуьйцу вай, вай хӀоранна ваьшка дика тешар дан лууш долуш ма ду вай. Муьлхха шуьга цхьана хьахаьттича, лууш дара хьайна тӀехь тешар, суна лууш дара. Аша массара со цхьана дийнахь дӀатовлуш висна, валлахӀи, аша тешар дан лууш ма дара суна. ХӀунда аша цхьана саго дина долу тешар дац пайда яхна долу дела. Вай бусалба нах тешар совдер дан ма дац вай деллачу хенахь. Вай мел дукха дика Ӏамал дан, хьалха ватан дера Ӏамал къобал еш меттиг ма бац иза. Цхьа жиммал, вай къахьегчахьана, цхьа жиммал Дела реза вай бичахьана, дукха лууш ма дац иза, Дала тӀедехнарш. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Аса адаман дегӀан тӀе ца дуьллу хьуна ша цуьнан ницкъ кхоччуш бен, Дала тӀе ца дуьллина ша боху. Ша адаман тӀедиллинарг цуьнан дегӀан ницкъ кхочур дерг ду боху Дала. لها ما كسبت, цунна ду хьуна цо динарг, وعليها ما اكتسبت. Цунна къахьегна ду хьуна, эцу къан бекхам хир бу хьуна, цо дина долуш къа бараме хьаьжжина боху Дала. Къинош хьадалийта цхьа жиммал вай вовшийн деза а дезаш. Арадолуш, хӀокху маьждиг чохь дийцина долу къамел диц ца деш, дӀа а ца долуш, хӀокху чохь ерг юьхьиг бен йоций хууш, арадолучу хенахь бан безаш болу болх боккха буй хууш, вай и коьртачу, вай и понятие юй, вай коьртачу и хьекъал дӀадийшалц, вай юкъахь дин нисдала дац. Маьждиг юьхьиг ю, начало ю, юьхьиг ю. Хьалхе ю маьждиг Делан дин. ХӀунда ю? Хьо чохь Делан дин дуьйцу, муха лело деза дуьйцу, муха хила деза, хӀун мегар ду, хӀун мегар дац дуьйцу, арадолучу хенахь, вай догӀмашкахь, нахе дӀакхайкхарехь, вай шаьрга дезаш ду. Вай массо а цхьацца хӀусам чу ваха везаш ву, цхьацца ков-кеп ваха везаш ву. ДӀакхаьчча, вай дӀадуьйций? ВаллахӀи, и беркатан, Делан дин беркатан Дала и шен цӀена дин хиларх дерг и Делан дин дӀавахар долуш ву. Шу бахьана а долуш, цхьа стаг Дала нисвахь аьлла, Элчано, Делан салам хуьлда цунна. Шен кӀант вала дика ду шуна. ЦӀе эмпил, Ӏабо эмпил дерриге дерзахьна хиларх, Делан массо а тӀехь массо а дакъа эмпил ши дарина. Ткъа цӀе эмпил гуттаре цхьа хуьлу, цхьа гуттар чӀогӀа дика. И дика ду. Цундела, шу бахьана а долуш, Дала цхьа стаг нисвар, стаг велахь, зуда елахь, нисвар, цӀечу кӀант вала дика ду шуна аьлла, Элчано, Делан салам. Цхьа стаг шу бахьана а долуш, жамаӀате вахь, цхьа йоӀ, цхьа зуда. Шу бахьана долуш Дела, Дала парз дина ду хӀара со тӀедогӀахь, доккха ниӀмат ду шуна иза. Дала тӀекхетар ду, шу бахьана долуш адам нисдала. Дерг Дела, АллахӀ Дала ша реза волчу некъа нисвойла. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. آمين.